Wakulu bwana. Zikwenda kwaji zinthu. Iya zikwenda bweka kumeneko. Hayi zikwenda. Aha. Mavuto yake ndo omwewa maliro omwewa basi. Atiyo. Iya isaname aliyense ndithu zimene zizi ndithu aliyense waziwonabe kuti ayi. Zatani. Ziti. Sili wakhulupirira kuti munthu amene ujayo wabwino ngati amene uja. Ndifanire manena kuti. Onse akuti chani. Abwino sakhalisatu. Ndani. Ndipo nkhani yodi ndiona ineyo msaname nkhani imene ijayo ine ndayimpesesadi ndithu imene ija. Iti. Ndani. Mzimu waka zombo use mumtendere umene ujawo nawonso. Aya izo ndithu koma ndiye koma kunali anthutu. Iyi kwambiri zona. Ayi tisita kumaphunzira pangane zimene zizichekope. Ayi ndithu munthu uja madziwa okhala ndi anthu kuzichepesa inu mava. Zona ndozichepesa zinthu zabwino zona kuti kumaona anthu ajawo ndipo kumanena kuti anthu otera ajaso usogoleri anthu ambiri amapeza da kwanyala anthu amene ajawo amene akakhaso chipati cha kuchigwira amene ajawo zonadi ala ndithu ndi nkhawa koma iyayi tisaname mulungu amakhala kuti ayi ndi cholinga chake chifukwa munthu uja ndi anthu ambiri anamkondako. Zonadi mulungu ndi amakondanso kwambiri oterona wonso kwambiri anakonda chenkopetu mulungu wakondesa ayi mzimu wawo wakazombo use mumtendere. Zonadi nde koma iyi andale nde pamaliro amafuna kunyang'wa pya ndani andale akati andale na amanyang'wa ndikuti umaona iwe anthu amene ajawo olo timene amapanga anthu amene ajawo kunyama kuti kuvala kwawo avala nthufi matukuti ungati finye cholinga kumene kuja kwaawone kuti ati amamvana nawo amacheza kwawo alise kufunsa amati zozoni nacheza naye ayi pompano amene uja kutero anamtumizira uthenga zina zozopanda maumboli ngati amacheza naye munthu uja koma ndithu anali ndi nkhawanso amene uja mwamva iye andalenewa anthu ajawo ndipo anakonza mwamva si bwino etu okay ndi ayi nkhanizo tendiseni chocho ngati mzimu wawo use mumtendere tanena kale zimenezo chenkope ayi koma zikwenda bwa zikwenda bwino kumeneko zikwenda atete zikwenda ndati bwa chenkope munayiona nkhani ya ujeni ya 100 days APM imene ijayo nayonso yankulukuta bwa ayi koma ndithu anthu ayi akuyankhula zambiri za mkulukuta moyo akuti yani ayi chabwino ine ndisaname ayamba bwino osati ndipo ndifuna ndisayankhule zimenezo ndifuna ndifunse tu 100 days ya anthu ajayo makhala kuti no iyoyo ndiye kuti basi angwikako azisuweni mmene mujamo ambilaso za anthu ena achina zipongozi mmene muja ayi ati clearing labo yache iti pakana fanayo to labo ijayo nayonso kufanayo bwanji okay komano izozo kanangonena beza iyeyo kumadusa neneso za kupanga compare ndi amene ajayo ndipo alakhala amene ajawo chimene akanapanga iwo ajawo bweza kunamizira kuti chani kunamizira kuti chani yayi chumachi chavuta chifukwa cha ndikuti akanafunsa zambirimbiri amene achakunena kuti yayi nkhondo ya madulo imene ijayo nayonso iwe nkhondo ya ndani nkhondo ya madulo ndi nkhondo ya madulo ku ku America imene ijayo nayonso iwe ijeza Russia ijeza zina zake zimene ndizosiyana izi kuti iwe bwanji kodi yonso nkhondo ya madulo ndi USA imene ijayo nayonso kuseka kuti kuseka amativindikirako pya amayesesa ndipo munthu ujayo muzamusowa muzamulira ni munthu wabwino kwambiri amene uchi go ahead simenti watsika inuyo inu mwamba iwe zimenezo basi chabwino yatamva pali zambiri panopa muonero nkhani ya ujeni fuel mafuta amene ajawo akupezekatu ngambwi jani sizazotino 100 days palibe tu ngatakupita napita tu nkhani ya ujeni tu yakuti ukaona zawo za munthu monga amakhala ya munthu kupita ku South Africa
munthu akhoza kupita ku check up chani koma anzathu aja 100 days bwezi tikuti ma trip iso kayaka 100 anthu amene ajawo koma ino bwana umakukomeza zaboza kwa zambiri ndikuti chabwino munthu samakhala 100% koma 100 days imene yaza phindu itu palibe kuti no yayi chani kukagula friji alifuna so friji iso mali yani feteleza uyuyu kubuchala aitu ndiye sizimene zizayi nkulukuta moyo pano pabwera mwa serious amene ujayo nayenso akutuma ndakuona ndiye zikuchita kuoneka kuti zinthuzi ngati atapitire munjira yake imene iyi ayi anthu amva kukoma mava safuna yesu tukubweresa ma mistake akalekale aja amene zimachitika zija yayi ili maona anthu ambiri akuyankhula anthu akudandaulapo mene anali amene ajawo palibe nkhani yosauti kumadandaula sonkhani ya ujeni kulya ziteze anthu amene ajawo ife ndiwe tavutikana nawo anthu amene ajawo nafenso tichekope ndamva koma uno makhati wewe maludana nawo anthu tapitiliza nthawi imene ijayo anthu amangokwiya ngakhale amene basi muone mani machanawo mastika amene anayika anthu amene ajawo mastika kamati chani basi kudabwa kuti anthu amalemba amene muzikhala bwino ndi anthu kondakita nayenso akuti ndi munthu amafuna ya ndiwo chani pamakhala ndizoyankhulatu yayi lemekezani chisiru kuopa phokoso awabili basi amayankhula zambiri pya koma iyayayi ndikutha kuona kuti nopanopa anthu ambiri nkhawa zachepa chifukwa chiyembekezo chikupezeka anonso pano mamva koma ndiwakukomea serious ndipo 100 days imene iyayo nayonso itiyo nthawi chatayi ndi aonongi anakumandiuza inu akutete kumaliro iyayi kutiso kulaliso muonongi ndindi kuti muonongi ndi ndani ine sindichula ine zimene zwayi zoti tiziyankhula zimene zakha zimene zija koma ino anthu kumaliro anthu amayankhula mamva muonongi ndi ndaninso ino ndikufunsanso iwewe kuti ndipo kudabwa kuti maliro koma zinthu zimasintha mamva maliro opanda tu awa timati ndani aja ndani tachula alembi koma inu ndipo inu dziko lino ali nkati ndithu zona kumakhala nthu nthawi alembi osabwera nthu kuti aoneke kuti oyo ajawo mpaka napano ali nkati inuyo maulana anakonza mamva denda ngazikuisa bwezali ndi anthu akufunsa kuti inu tingoapasa mpata kuti atata abwerere amene aja zingakhale bwa tapakalira ihodi ayi panopandesa anami olonkhale zawo za mfeterezazi ndi pali anthu achinyengo amene akumapanga zimeneziza kuti kaya maidi bwika mwati kaya amene momochani ndithu kukhala zinyengo zimenezizi ndiye muone panopano tionano fa nkulukuta moyo alibe nazo kaya chani tukoloko mwakuti chani palibe ponso ziyazonda kuti ayi mayikanamo pakana iye ayi zibale mmene muja kaya chani maunduna pajapo kuchosa zimezo ndi nkulukuta moyo amene ujayo chenkopetu maona ajawo ndiye kunena malipoti ndiziyesesa kuti adzibwere malipoti kuti mpakana ndithu aziyesesa kuti atakhala nthawi osapanga malipoti panopa koma nkulukuta moyo kungobwera nthu lipoti alilonse akufuna kubwera akaona kuti lipoti yalabwera sili kubwera sili la mphamvu azichosedwa nduna zimene zizi palibe soka achani onse amene ali mboma amene samakira ntchito bwinobwino panopa ndi nkulukuta moyo wabwera nkhani yake ndimene ndi iyayi 100 days imene iyayi ndi yamphamvu imene ijayo nayonso ukuyankhula ditu iwe ngati ndiwe kathetu koma ndayi ndi ujeni mayinu ndayi ndi ujeni nzanga uyuyu ndani ndikuyankhula ndithu zimene zizi koma iyayi amene ndi nkulukuta moyo amene uja ndi kuti ndani kodi iwe kuyankhula zambiri ngati kuti ndi ujeni iweyo kathe ujeni uyuyu halo wadula